Вақыт дәуа, дилер. Тек неге соң? Оңалмайлар менім яралар. Керісінше, ғымыр өткен сайын, тек еңарағына баралар. Елғышлардан қолған үкінулер, тынғы бермей, күн түн жофалы. Күнақлы мін әлі, и құдайым, Йозмыш мені неге жазалы. Сүйгенімнің ашық хиянаты көз алдыма келе қобаттан. Ақыл білен ғафу етмесем де, жүрек ете, шынки яратам. Дусларымнан елғыз қалуларыны вақытлыша дейіп ойладым. Жыл мезгілдегіне мен оңладым, елғыз ғымыр зоя ұзғанын. Вақыт дәуә дейлер, тек негедір түзелмейлер хаман яралар. Ұнытым деп-деп кән жүрегімді тереңіне баралар.